borok ekdom kom nani borok sikrui lekha si tongoi mano pulan din bai borok kri saimaya ke mela kai 15 din hotu taloro borok krei hare pura lila arsi ये क्या है? So hey guys, welcome back to new video. Guys, tabung guys yang mandan yang ada melawan thang tongo fai kologi tongo sapang entertainment. Guys yang bawa kini no thang nai. Guys ini no first mela. Guys norok night ini ini blog no plan pai thak jora. Guys norok guys direct melawan thang guys malu nasi nai. Or bela motor blog kali ya. So finally mandan so pakai. Guys tabung kaya yang mela soalnya facin di thang guys tongo. Nanya kena borok robot sebang ke melawan. tam borok sikrei blasa masa pano ये क्या है? aing bisingo bada krei no nanya kana yang len hare masa pan sikrei dogan phalar smi jasu tonglaisu Tabuk ke mela jaga sok paikha borok ekdom kom nani di borok sikrui lekha si tongoi mano pulan din bai borok kri saimaya nani di dogan ok krui ekdom khaliji ke nakadola rok soliya jara solijang nai rok so soliya mangsi ang tini no video o voice over ma khaima karon ke gana gine ekdom gan sound ni tamjak ke video record khangene gan capture rangoi tongo ke copyright claim rok phainai bla amoni bagai se voice over ma khasio tini no video o naine di ko melao ekdom borok krei tong thogya ekdom pura melaya haisingui tongo pulan din bagai no borok rok banglia na tini borok krei hare pura lila arsi ये क्या है? lekha stong mano Obuskani dogano ke smoking biscuit phalwa roke uichalai tonglayo ngai nani de egrol dogano borok ekdom krei pura dogan mali rok simino borok ekdom kom tong thogya ekdom aram nangya tabuk yang kiat ni phatar thangna tabuk ke nogo thangsinai borok sikrei aram nangya ke badai thangkai tongsinai ba ngai tabuk ke yang buskango kisa egrol paina gana tabung ke egrol salanian bagai egrol phalma jaga o sok paijak so finally mela rok guri bekha kai norok to nugui makhrai mela o ekdom borok krei o mai mela ang khunjak ne kaske borok krei pulan din bagi de borok krei na boike ba asuk saimia bagi de borok krei saimalia kai borok krei ke batai tangkai tongsina ba tigo kisa misa berakha chakha kai tabu kai thangsina ke mela kai 15 din photo taloro singoron borong singnakha kai pulan din rok ne borok banglia na Gai tei bisa phaipenai ayang last digi rogo aproke borok kamo pro phaipenai gai blog no tai bisil rilia gai tinin blog omse nongnai gai norok blog no pulan se paithak ro nai tong belai kena hambai channel taku subscribe khlaibai video nai tong please subscribe khlaijari tai bell icon chini dinoro ang kutal video alu khonjo notification manani bagai gai tinin blog omse nongnai haina haina rok next blog o dotin malai bye